Kopfra kulukumba un'wanyana a ku loko hi fa a ha vuyi u vula swona kwalano mara ri ni karhata ngolara loko se ri fika la ku vasati va n'wi hi ta sala hi teka switsongo sweswo a ku timali ta n'wina na tipholisi leti mi nga ti endla loko se ti sala ti huma hi ta sala hi dyetete mani twanani futhi ku ri loko a ya mahlweni a ku majimovha ma n'wina hi ta sala hi gada ku hava n'wanuna a tsakela ku risimu leri a real man a nge tsakeli risimu leri ku hava ku munhu a tirha a lungha a hanya kahle a va na ndzhaka kwala misaveni yi sayidiwa hi n'wanuna wun'wana vana va mina va sala va hlupheka va nga ha yinele xikolweni loko ni sunguli foundation a yindlu yi nga sali yi hetisiwa n'wanuna luya loko a dya timali letiya a hetelela a nyamalala na n'wina va mhani tlharihane aka misava leyi tlharihani mani a hi ngo i mavoko ma hina a hi vuleni a hi ngo swi lava munhu a ku i swi lava ku tlhariha ni tsakisiwa hi vana va xinuna wa yima ku mhani ndhaka ya papa yi helo a n'wi vona n'wanuna lowuntshwa a tirhiswa yena leswi papa vo suka va tirhini leswi mi sungula ku n'wi zonda jin'wana le dya disturb a nga disturb u hlayisa ndhaka ya tata wa yena masofo walawa mo durha ku sa ku tshama n'wanuna wun'wana a pfulela na TV mutini wa hayi ni ta pfuka ni ta karhata